Karifanya tour randzi. Ngatiye muziki randzi, ulahe le djimbo. Ndimwani mme ola. Wahu wangu, kwezi wanashe wangu, kwezi wanaume hangu, kwezi wababa hangu, kwezi pepe. Assalamu alaikum. Ndo randise mahafali yahatru ngohi. Ngaridjo ishiliya mdzadze wahatru mdzima. Marabu. Marabu nge bidi udje unike kalima, makalima mayili ha mararu. Ili yo djo bura ika. Ndo henda kwezi, wana wadjo rongoa. Assalamu alaikum. Utukufu wa Mwenyezi Mungu na Mtume swallallahu alaihi wasallam. Ngariomba Mungu, mke pvanu, mbaso Mungu. Ngarivukishe na fundi watru, niho Radjabi. Mungu narinike ushindzi, rasi ro wana, ro wandruwaume, ro wadjomba hawontsi pia. Nano wana hatru hawontsi pia, wanaume na wanawashe. Omuhuu hatru, warike hapvanu, udje rionese utukivu wahatru, wahe baina yahatru, na fundi watru, fundi na Usilamu, na ugabili, ne zilima ya zilima, yandzo zihundre, zihundre mwiso mwema. Ngariombao Mungu, ezo yasiha Mwenyezi Mungu, yamnike kibala. Ngariombao Mungu, emiyo yahatru, rasi rilo pvanu, ro watso pvanu, baba no wananyasi watso pvanu, wadjwandza wadje pvanu, sha ngapvo walo maudhuri, no wakati yakalo lonu, sha tsuhoka pvanu, kwatsi pvadzima ngasi nao. Umuhimu wahatru nda unu, ndo haukaya dje rifanye rionese utukufu wahatru, ye baina yahatru, na fundi watru, yaone hoka karidjalala, yaone hoka ya nisi kamili, ngasi ndasi naye. Karidjamrantsi, ngasi ndasi nawe, randzi pvo tasi hata pvo djioni hata pvo masiku. Haini udjo kahwenda ngasi ndasi nawe. Mungu ngudjo hupva ushindzi, yarinike ushindzi, yarinike ye kibala yahatru ha Mungu, ike zo rasiha, Mwenyezi Mungu aridjibulie wo usiku wa leo, yaronese, haini ya mrosha ha shari, Mungu yamredjeze dingoni, wambelila ha hairi, wamtsengele usoni, ho handza Rabbal Alamin. Yevenge. Wo ndo muhimu kapvatsi zindji za hamba, sha rika hudja, dje rifanye ronese, ujimlifu wahatru, Rohule rahukaribu, ukaya ngasi ndasi nawe, karina hupva dingo, sha ngasi wendji na mndru ngwandzo adje atekeleze, ili uroneze sura zahatru. Sha udja ukapva ngaribalwao ze hanyo notsi hakusu. Sha ngiyo muhimu, nidjonese mbapvi, uone sura yaho Ngazidja wahatru, nasi ngasi Farantsa, sha karidja hupva dingo. Opvahanu rausiha risiha, opvahanu rendao ngaridjohenda ndasi nawe. Epvenge ye, karidjadja pvanu rionese madzina. Sha zo rionesao ndo usilamu wahatru. Ukaya hayina yadja pvanu, nane utsi pvanu, si maisilamu, hata ridjo wasulumu. Epvenge izo ufanyao, kutsu ufanya za umenya, sha ngo ufanyao ha usaidia ezirewe, ye mamasikini, neni utaabiho, yo ndo muhimu wahao, na usaidia ye misihiri, na usaidia hayina mbandru ngo ya ladhimu isaidia. Epvenge, Mngu ngudjo unika ushindzi, ya unike djitihadi, ya unike nvuu na unono, rawe, re uhangaliyo pvo tasi, no pvo masihu na ndola Mngu msha haho, usa, urisaidiyo, sa Mngu urisaidiyo, isaidie uniko wo unono, ya usaidia wo unono, ha uhangalia ili udjuhe, ukena djitihadi, urangaliye, izo rangaliye. Epvenge yapvo, ngamdjohenda na uziye makalima yahangu, niswendela ha wendji, eka ngapvo mwana mawasa, yadjwandza yadjendjeze, yadjendjeze, sha umuhimu nda uwo, ridja pvanu nana hurongowa, ngaridjo urongowa, nana urale djikuu, ngaridjo ulira, eni djoka odja yendjeza, mdjo dja yendjeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vive RDRS! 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 Apvasa ngaridjoshiya makalima mayili hama raru pvwadzima na mdzadze hatru Mma Ismaila. Mashallah. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالخير إلا الله. Kwezi watukufu, wezi watukufu wa Ngazidja, daula Komori, watukufu wahe darasa, ili ridje rionese wo utukufu wahatru na fundi wahatru Said Mohamed Djibril, Mwenyezi Mungu yamtukuza, yarere yaye, ili yadje yake Djibrilu yahe Komori kamili. Ridja pvanu utukufu wahe, ridje rionese Komori ukaya rimdungu dingoni si Erdarasa, haina pvahanu yadjokaya, ngasi mo dingoni mwahe. Rionese Komori yahatru, ne sirikali yahe Komori yahatru, ukaya Saidina Djibril, wayihaimiliwa no wadzadze wahe wahe Komori masiwa mane. Haimiliwa no wahe dunia mafiha ikao, wauna besoin yahe dini ya Kiislamu. Sisi Komori, ikao ngasi pvondze, rimshangiria, hauonesa ukaya si wanashe wahe Komori, apvasa ino risari hauwa page, ngasina mahaba yahe dini, hauka hadja harika wa mondani hatru, uriniko darasa ikao ngerindjia mwezitswani hatru, ze roho zatru ngizo makini, rielewa, rielewa, tsena rielewa, ukaya inu nde ndzia yahatru, si wandru wa Komori, hauka si wandru wa dini. Kwezi watukufu wahe Komori, e sirikali yahatru ya Komori, ngarimmeaoni, hau tafadhwali, mkaye radhi, mriauni, mriledjezize eheli mwarisamiza si Erdarasa na fundi watru Said Mohamed Djibril. Wa ushinda ridosaidia ze mayatima, ne ze maskini, no wandru ikao ngwataabihao malahoni ne zirewe, nano wawade wahatru. Ikao, Yo nde yaripveza, ndapvo yakaya fundi watru haronesa udjisa wa uronesa ze kweli, yaho ukaya hena wakati ratowa sadaka, ngariono pvanu yendao. Yo nde yaripva swiha na furswa na jitihadi ndjema ya hudo mdunga ho dingoni, refanya jitihadi, retsanganya ze sadaka zahatru, remdunga dingoni, ha utasadaki ze mayatima zahatru ne ze masikini zahe ntsi ya Komori. Kwezi watukufu wahe Komori, sirikali yahatru ya Komori, ngarimombeao ni dua, Mnyezi Mungu yamhifadhwini, Mnyezi Mungu yamlekezeni harimwa ye Komori kamili, mrihifadhwi, ha ukaya mana mlo yapvo mrihifadhwi. Sha kamdjadja mkentsi yapvo, mrifanye ndrongoo ikao ngaridjo taabiha. Wananyasi wa Komori, namledjeze ye Erdarasa, o mahalani mwandzo mwitiye, mribuliye ridotowa ye sadaka yahatru, reneza harimwa ye masiwa yahatru yo mane. Apvo ngeye sisi wanashe hanyu wanisi, sasi rikadja pvanu dje ritowe utukivu hatru, rimonese nukaya, sontsi piya, ngasi pvadzima sina Djibrilu, ngasi pvadzima sina Djibrilu, heni pvanu adjokaya, ngasi sinaye, ngasi sinaye, karina humrantsi. Vive Erdarasa. Vive Erdarasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vive Erdarasa. Vive Erdarasa. Vive Erdarasa. Vive La photo, la photo. La photo, la carte, le N. Juste la photo, enlève la photo. Voilà, les cache, voilà, là c'est bon comme ça. Ichiramba. Reste, reste là. Wahaku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على رسول النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa djamaa wa Erdarasa maislamu mlio pvanu. Nipangia harumwa idunia yontsi pia. Vavo wali kaisina anguti, nikantsi ndo wa mudji présenter pvanu, wami mwananyanyu Mashimwali, a présenter Erdarasa ilio harumwa Ifarantsa. Kaisina anguti, rini pvanu, rini pvanu, haona hanisi sana. Hau shibedizana, hau silamu watru, Mwenyezi Mungu harambia, lazima. Mana Mwenyezi Mungu harambia, silamu rwendese kutsaha, be arongoa rwendese inamna he atsahao waye mwenye. Vavo wasi rini pvanu, haulani ishitrendwa, na imakauli yalawanao, na wala udjumwasi harumwa imasiwa yatru. Yaonesa utukufu watru amba wasi karisi d'accord wala kana kubali. Encore une deuxième fois, haurongoa amba na eka rihimi pvanu, rihimi haona hanisi sana, mana wao walo djumwa kana uka udjumwa Mtrume Adamu. Na Mtrume Adamu akaduwala, anaanzizwa. Vavo wasi ndo rihimi pvanu, hauka. Haonesa tsena amba wasi. Ina en face yahe, voilà. Là, comme ça, nge djo heya, voilà. C'est bon. Rongoa, rongoa mdru. Assalamu alaikum wa jamaa. Wa alaikum salam. Sisi zote zo zarimidza pvanu, alhamdulillahi rabbil alamina. Kwa sababu ya zitaabu ziriparao wasi pia si masikini. Wa masikini, voilà. Sijemba fundi hatru Djibrilu, asina nde washinamna. Atongozo kiasi kasushiliwa, wasi wana masiwa, wasi wana tongozo, wala kasufikiri zazia. Esu zidu continuer, zisimia wani madhwamana. Ndisho tongozini, ewasi shambi, ha fundi hatru Djibrilu, nazo murenyese dza wasi Erdarasa, ucha mwona zingo mafunga. Risasi hango zo mafunga risimia, muzibudiye. Marukude zinzia, riko hana fasi, riko tasadaki zaka. Tasadaki ya muhimu, na wasi hatru, karisi masiwa ni, amba sukara zi, masikini na zile na zile. Ejitihadi rifanya ndepvo fundi Djibrilu. Arukulia inzia, riwonao, arambia mba namfanye djau rihima rifanyao. Mwanadamu silamu, usika sadaka, unasaidia, risitoa sadaka, risaidia masikini na ristafadhali, ristafadhali, murudishe, murudishe bezo mali zatu. Bismillah, assalamu alaikum. اللهم صل على محمد. محمد. Pvanu rireha polisi ndio pvanu. Hata ripare, ndo tiamba, pete, pete, pvanu, walo pvanu welewe, hao, la mairie wa, mairie wa, washele marahaba, hao, watrika ruksa, ridjo pvanu, pvanu. Pvanu ndjo para mwanama Zaina, yadja rinike ipvanu haya shizungu, sitsohelewa ngamdjo do demander ma journaliste, wadora mbio kabo hambadje, hambadje, halafu ndo yamba. Viens, viens ici. Viens là. Mets-toi en face. En face, en face. Là, c'est bon. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Avant de commencer, je tiens à tous, à vous tous qui êtes ici présents, à vous remercier vraiment parce que ce que vous faites, c'est très bien. Honnêtement, c'est très bien. Donc aujourd'hui, nous sommes là. Nous ne sommes pas là pour que ce soit Daoula ou que ce soit opposition ou quoi. Nous sommes là uniquement en tant qu'association humanitaire. Association humanitaire. Pourquoi ? Nous sommes tous ici présents pour une bonne cause. On veut le bien de nos frères et sœurs qui sont aux Comores. On veut aider le peuple comorien. On veut aider nos frères et sœurs comoriens. Nous ne sommes pas là pour faire une guerre avec ni le gouvernement comorien, ni avec le président comorien. Le but de cette manifestation, et partout en France, et partout aux Comores, c'est uniquement pour la bonne chose. On est là pour défendre ni Daoula Haki, ni rien du tout. On est là parce qu'on veut aider nos frères et sœurs. Parce qu'on a la capacité d'aider nos frères et sœurs aux Comores. Ceux qui sont dans la galère, ceux qui n'ont pas les moyens d'aller à l'hôpital, ceux qui n'ont pas les moyens de manger. Est-ce que toi, ma sœur, est-ce que toi, mon frère, tu vas rester dans ton château, tu as de quoi manger, tu as un toit et ton frère à côté, il n'a pas de quoi manger, il n'a pas une maison, tu vas être en paix avec toi-même ? Non ! Tu vas laisser ta sœur galérer ? Non ! Alors, pourquoi nous sommes tous là aujourd'hui ? Pour aider les plus démunis. Pour aider qui ? J'entends pas. Les sœurs et les frères. Nous sommes là pour aider nos frères et sœurs. Les Comores ont besoin des gens comme nous. Nos dons, c'est pour aider nos frères et sœurs. On n'est pas là pour défendre ni la association, ni, pardon, excuse-moi. Nous sommes pas là pour défendre ni Daula ya Haki, ni gouvernement, ni président. On est là uniquement pour défendre nos frères et sœurs, ceux qui sont dans la galère aux Comores, ceux qui n'ont pas de quoi manger, ceux qui n'ont pas de toit où dormir. Moi, je peux pas rester en paix en sachant que mon frère à côté n'a pas de quoi manger. Moi, je peux pas rester en paix en sachant que ma sœur, elle est en train de dormir dans une maison en paille où la pluie tombe. C'est ça, c'est ça l'humanité comorienne. Est-ce que c'est ça l'humanité ? Pourquoi on manifeste aujourd'hui ? Pour aider nos frères et sœurs. C'est bien, c'est bien, c'est bien. Donc, nous, ce qu'on veut, je sais que le gouvernement comorien nous regarde. Je sais que même le président va finir par regarder cette vidéo. Le message qu'on est venu passer là aujourd'hui, c'est que nous voulons la paix. Nous voulons pas de guerre. On veut simplement aider nos frères et sœurs. On veut simplement aider nos parents qui sont dans la galère. On veut simplement aider les personnes qui sont dans la galère. On n'est pas là parce qu'on veut une guerre. On veut pas de guerre. C'est pas la guerre, ni guerre civile, ni guerre pour quoi que ce soit. C'est juste pour aider. Est-ce que aider quelqu'un, c'est pas interdit ? C'est pas interdit. Ici en France, on nous aide. Ici en France, on nous aide partout dans le monde. Les gens, ils s'entraident. Pourquoi aujourd'hui, les Comoriens, le gouvernement comorien, vous voulez nous arrêter d'aider nos frères et sœurs ? Non, on ne peut pas. Nous, on va pas reculer. On va jamais reculer. Parce que nous, nous nous sommes engagés pour faire le bien de nos frères et sœurs, pour ceux qui sont dans le besoin. Moi, je peux pas rester le bras croisé, aller m'acheter des baskets de 200 euros en sachant que je peux donner 100 euros à une autre qui en a besoin. Non. Hier encore, nos mamans, ils allaient dans le kumi, ils mettaient des robes de 400 euros. Est-ce qu'aujourd'hui, ils vont le faire ? Non ! Non ! Vous n'allez pas le faire. Pourquoi ? Parce que vous avez votre frère à côté qui a besoin. Donc, le but de cette manifestation, nous sommes pas là, on veut pas de guerre, on veut pas de guerre civile, ni avec vous, monsieur le président des Unions des Comores, ni avec le gouvernement comorien. Ce qu'on veut, c'est juste vous nous laisser la voie libre pour aider nos frères et sœurs. Ce qu'on veut, c'est juste aider les plus démunis. C'est ça qu'on veut. On veut pas de guerre. Vive Air Darassa ! Vive Air Darassa ! Vive Djibril ! Vive Djibril ! Vive Djibril ! Vive Djibril ! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wandru wadzadze wanashe hatru wa ho mdji wa Nice, Darassa, wafanya manifestation ili waonese utukufu wao. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر الهدى، وجب الشكر علينا ما دعا لله. Ok. Wadzadze wa wana ni paro ngwa mbapvi. Wewe, na mrongo mbapvi kwa wadzadze. Inahu, comme ça. Assalamu alaikum. Babu mwandzoni. Haya, hamdi ya Mwenyezi Mungu. Ina hani kwa urenge. Voilà, c'est bon. Ah, c'est bon. C'est bon. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Namwishiye. Bo wanadamu mlo pvanu. Nano walo mahala hule. Bo wa Marseille ngwawo pvanu. Bo wa Nice. Bo wa pvanu wontsi piya. Wa Paris ngwawo pvanu. Namwishiye wa dunia, wa baraka. Ba ngaridjo uvuka ndasi na fundi watru mwana hatru. Insha Allah. Kamina ndrongo nimwambiyaoni namwishiye. Haukaya ye mwanadamu woyi. Ye mwanadamu woyi ngena ndrongo yazifunga hosoni mwa ye mwana hatru Djibrili. No ngudjo ziparisa. Haukaya, kapvwana mwanadamu udongoza na mauti. Bahi ye mfaume waye yakantsi, yarangamizawo harumwa ye, yarangamizawo Ngutsaho mauti, na kaka mtsuzidjuwa bo wanadamu. Haukaya hadja haka président handani. Baada ye président haka handani ila, waka wanadamu Komori, wakwagiza ntsohole. E mdrumshe wahahe hadja habare hamba kaya, kapvatsi mdru agiza ntsohole tsotsi ndaye. Wanadamu waka Komori, walala mapvangani, kwadjadjuha. Pvahe hatrereya, yetsi hode midorongo yesi. Hadja hakantsi, hata hadja hasibontsi. Sha, Mnyezi Mungu nariswamihi basi ndasi razandza si Wangazidja. Na ndapvo ramvotiza tsena. Harudi tsena. Hende, hende hata hadja ha président. Hadja hamba hahundru na zila ndapvo kadjahundra. Arenge président Mndzuwani. Ndo hamwambiye. Sambi. Harenge Sambi Baraka. Harenge ze bulletin zahe hamnika. Hatrerere hamba yele hahundru. Halafu ngamwone kamwe katsa shahidi. Ye unikwa mkasi waka ngondzi hati. Bahi, ye ngondzi yakautsinza, Sambi hamba hamtiya ngamani. Katsi mfumo, katsi nyongwe. Ye ntsararu hadjo hendza hema Ndzuwani. Wenda Ndzuwani, ye kadjo yanikwa Ndzuwani hindri, hatima afu, na mafume. Haranda. Ila nde mauti ya pvili ya kwentsaha. Ila mauti ya handani ya kwentsaha. Wadjahundra. Na mtsimiliye ze roho zanyu mwishiye. Halafu, hadja baki. Nidjani hundru mama na baba Abdallah. Haka tsondani hahe ngule mwa ye sirikali. Neza, ngwambo ye sirikali, ngwambo ye sirikali, Komori ya hatrenga misi wao. Na mtsu nde beza kweli. Ila wa mapvangani, baba shezo fundi hamba. Halafu, hadja Abdallah kwa halo, eza mawona, za howona hatru, za howona uma hatru, za howona za hatru na wala tsi Komori, wangamizi wao. Hadja ende hapvasa Volovolo, hatru wangamani katsifu. Kapvatsi wandru waka mdadajo. Mfwani ya hama wa Marseille, wadaza walala wasiu. Volovolo, wakabaliye ze. Yatsahe mauti ya raru, Mungu djo yaparisa. Haukaya hadja hamba ni mwandzo ashekeze. Mwandzo ashekeze wa mahala riliyo hunu. Na mi ntsupasuwa. Mwandzo ashekeze mahala riliyo hunu. Na mahala riliyo hunu. Djibril wayi. Ngena madzina mararu. Djibril. Ngena madzina mararu. Bazari. Tsana unangaliya ndo. Ni mdzauze. Ngena madzina mararu. Wayi, tsana nani? Metera. Metera ndatso kani kotsi hunu. Oyi ndadja keremi. Ndasaidiya wazirewe. Ndasaidiya wema. Watsona, watsofanya hazi. Wayi metera. Djibril. Wayi Obama. Wayi Obama. Obama. Djibril. Haukaya Obama. Tiyawo, ye carte. Wa mdjini hawo. Ya hawo. Wa Howard. Bahi, na mkalahi. Rabasi roho zawo. Bahi Djibril wayi. Wayi mwana yazalwa, yalelwa, mdzadze na mbaba, kudjovuka, kana wona nayi, bahi na mtuliliye. Baya ka Djibril ngamumtsahawo, ngamdjo uwona, ngamdjo dzuka, iho. Sha wani mtsasheya wa Wangazidja walo iho. Kayili nipasuwe. Wayi mwana yalelwa. C'est bon. Buni habulia ya wame ha, right? Ashe. Ha? Pvala ngapvo wandru wandzihao pvanu. Wandru wa Erdarasa, wambo ukaya, ntsi politisé, serikali wadja warenge yapvo, wadonda fanya wandru wa opposition. Zila ndizo wandru wapvehao message pvanu hamba. Ah, sha katsongo hamba, sha katsamba indrini. Oui, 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 oui. Oui, oui. Ah. Ye, nde mdjuwao kamsina wandru. Ye, hende. Koma ketsu henda. Latisha. مدى لله داع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها Azia. Vive Djibril! Vive Djibril! Vive Djibril! Vive Djibril! E mwana ndawe. Salam alaikum. Alaikum salam. Ambaye henda zatru kwezi. Namkera de kangare ndo zatru, ambaye henda zatru. Nisomese Alam Nashira. No, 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 kalka. Heri na baraka. Amina. Na afia. Amina. Na umri mle. Amina. Mdori ya na mori tukuza mtukufu wa Ramadhani. Amina. Amina. Fundi watru Jibril. Amina. Wandzao hamdru na mtrume. Amina. Wandzao hamdru na mtrume. Amina. Wandzao hamdru na mtrume. Amina. Weka zanga yo sisomunda. Amina. Weka zanga yo ngasisomunda. Amina. Arifene na hata. Arifene na hata. Kapvatsi mba tabu. Eni mahala uzo ka utunanga mani ngalo janga mani sinawe. Amina. Eka Mwenyezi Mungu auheza. Hauka si wandru, si wandru watunanga mani. Sisi wandru wandanga mani. Hauka risharimisa pvanu, nde dini ya Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Ame dini ya Mungu yotsi ndapvo. Ndo mswahafu. Uye Mungu. Ndo mswahafu. E Mngu ye mdzima, kapvatsi wa ili. E Mtrume Muhammad mdzima. Rimwandzao raha ne ze roho zahatru. Rimwandzao raha no wadzadze wahatru. Rimwandzao raha no wana hatru rawazaya. Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salimu alaihi. Wada rimwandzao. Enge, kuswali mabani hasibabu Mwenyezi Mungu na Mtrume. Ridjombeze dua, zidjoka na heri nasi, dunia na akhira. Hauka ngaridjohenda hedeni hata, eka rifu hedeni kapvatsi taabu. Eka rifu hedeni, kapvatsi mba taabu. Kapvatsi mba taabu. Ngaridjodungana pia hwenda mbepvoni wandru wa heri. Ngaridjodungana wandru wa heri darasa pia. Amina. Walo Farantsa. Amina. Walo La Réunion. Amina. Walo Maore. Amina. Walo Ngazidja. Amina. Walo Somali pia. Amina. Ngaridjodungana hwenda mbepvoni. Amina. Aya, karamba Mngu djosi. Sharamba Mngu, Mngu ye mdzima. Mtrume Muhammad ye mdzima. Enge yapvo, nene za. Amina. Ah, d'accord. Kapvatsi taabu, kapvatsi taabu. Nanya, nanya. Yawa. Portugal ni kura, sima la drapeau tsanzini. Areko wa ndo wanu wazandzao wambia katika Lancer appel yapvo, randza zo djanisa urongoa. Rongoa hatru. Ortega pveha drapeau tsi zari ya zinzao pvanu, Sirikali ya Komori. Neke misihiri mwaibuwa, neke ila tsi misihiri ya business. Neke misihiri mwaibuwa, neke ila tsi misihiri ya business. Bari ono, na nile jukuma laho wandru wako usaidiwa. Wadjo kabidi wasaidiwa wotsu mutuma. Watsu usaidiwa, le jukuma ngani nilo ngwetoni wanyo atarjero. Mwaniya wakati walinde Mungu ne Erdarasa. Wakati walinde Mungu ne Erdarasa. Basi Erdarasa, ili Mnyezi Mungu aitukuza reki ya maini ya jahima. Idja, idjusa emihono ra mnu, ra mtiti, ra mwanamme, ra mwanamshe. Hamba Mnyezi Mungu, hamba Erdarasa, hamba ndawo. Ye Erdarasa, hamba ndawo. Sha he sirikali ya Komori, namrejeleya. Ba, ye mdru hazamba mwana mrara zima ngoma ili kapa kuwa la kibahu mra. Katsafu ajali mabiti, kana sho ajali mabiti. Fundi Djibirili yatike ajali hanyinyi mlonizo. Djibirilu, ola randzi ndo mwana mtadza. Mnyezi Mungu hamva sheo, hamtukuza, hamhuza, kapvatsi ndo mshinda msitse ndzima. Wala pvo yaheya kapvatsi ndo mshinda mwenze. Sha ola Mungu nde ya mwenze. Ye mapesa yapvehwa Komori. Yalo wandru walo Farantsa pvanu piya ndo wapveha ho Komori. Kapvatsi ya kwarotowa 1 euro yanika fundi Djibirili. Sha si hudzisa na meno. Ripveha Komori. Basi eka msale kirila ho upanga mwandzao. Mdjuwa pvahanu mapesa yalawa. Yapvo mliya mumkentsi kuu. Mana kapvatsi usiku mdjo udzidjuwa. Mana si ripvehao rimwambiyani. Nawe wamba kudja pveha wandru wende watsahe Djibirili. Ye siasa ho ridjuwa. Eka pvale mwandzo wamba ati ndami, na pvala ola ndawe. Fundi Djibirilu ola azalwa. Halelwa. Ye haunduze radhi zo haundulo wanadamu. Haunduze radhi za ho wamzaya. Haunduze radhi za hatusi Erdarasa. Basi, unake haudjuwa. Nena. Nane ya efe udjorosha Djibirilu, na tawaze kwa yashi mfukare ba yende yatrende yaroshelwa. Yende yatrende yaroshelwa. Sha tsi Djibirilu. Na mfe haudjuwa. Bae kamu mtsatsali ya hurende, ngamtsingo djo tsatsali djuwe. Basi he sirikali ya Komori, he sirikali ya Komori. Ye misihiri mwibuwa, sha itsike misihiri ya business. Itsike misihiri ya hotsona, mrende randjie bala, mrienda randjie bala. Erdarasa mtsishinda. Erdarasa mtsishinda. Harumwa Ortega Live, mana yale mdru mrenga nisi harumwa Erdarasa, mwando jusqu'au Hunyomewa, hunyomewa. Ono Ortega handisotowa, ha? Ndizo. Abaha, abaha. Comment vous faites pour mettre en Ngandzo mna kalima mdzima pvwadzima na Zaina ili ya remercier ma jeunes, nano wadzadze walo pvanu, nane makoko walo pvanu, no wanaume hatru, no wabaya hatru, no wadzadze hatru, neni si kamili, nane hena mwana wa Erdarasa ulo harumwa ye Farantsa kamili. Ya remercier, ya kuwashele marahaba, nana nyi ma journalistes, ya Wamenewa, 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 wamenewa. Wamenewa. Avant tout, je voulais juste poser une question. Vous, si vous vous demandez que d'où il vient l'argent de Djibril qui aide les gens, posez-vous juste cette question. 20 euros, plus 20 euros, plus 20 euros, combien ça revient ? Vous croyez quoi ? Ici en France, on cotise. On cotise de l'argent. 20 euros, 50 euros, tout ce que tu veux. Le moyen que t'as, on cotise. Si tu calcules à la fin, Nice, 2000 euros, Marseille, 3000 euros, Nîmes, 4000 euros. Et à la fin, on obtient quoi ? 1 million d'euros. Vous pensez qu'avec 1 million d'euros, on n'est pas capable d'aider des frères et sœurs aux Comores ? Vous pensez, vous, ici, qu'on n'est pas capable d'aider les frères et sœurs aux Comores ? On est capable de le faire. On est capable. Vous voulez des preuves ? Vous voulez des preuves de l'argent d'où il vient ? C'est nous ici présents. Et tous ceux qui sont derrière nous. Vous voulez des preuves ? Voilà les preuves. C'est eux tous qui sont ici. À Marseille, à Nîmes, à Paris, aux Comores, La Réunion, Mayotte, partout. Partout. 1 euro plus 1 euro plus 20 euros, tu rassembles ça, ça devient quoi ? 1 million d'euros. Avec 1 million d'euros, on est capable de faire beaucoup de choses aux Comores. On est capable de construire une mosquée. On est capable de construire la maison de quelqu'un. On est capable de donner un don à manger à quelqu'un. Alors arrêtez, arrêtez de nous casser la tête à vous demander d'où il vient l'argent de Djibril. Parce que l'argent de Djibril, c'est nous qui nous le cotisons. C'est nous qui aidons les frères et sœurs aux Comores. Alors, moi, je voulais juste vous dire, vous préciser ça. Je voulais juste vous préciser ça. Je voulais juste vous préciser ça. Ouvrez les yeux, regardez la réalité des choses. Avant, on ignorait ce qui se passait aux Comores. On ignorait comment les familles vivaient. Certes, aujourd'hui, c'est Djibril qui nous a montré la voie, qui nous a montré le chemin qu'on peut aider quelqu'un. Tu peux pas avoir ton argent avec toi alors que t'as un frère à côté. Certes, c'est lui le président de Air Darassa. Mais même si demain Djibril n'est plus parmi ce monde, qu'Allah le garde encore longtemps en vie, Inch'Allah, on va continuer à le faire. On va continuer parce qu'avant tout, nous sommes une association humanitaire. On est là pour aider les gens. On est là, c'est ça que vous devez comprendre. Arrêtez de vous poser la question de d'où il vient l'argent de Djibril. Parce que l'argent de Djibril, c'est nous qui nous cotisons. On va pas rester les bras croisés. On s'est engagé, mais on s'est engagé devant qui ? On s'est engagé avant tout devant Dieu pour le faire. Nous ne sommes pas engagés devant Djibril. On fait ça parce que nous sommes un pays musulman, nous sommes des bons musulmans. Et l'islam, c'est ce qu'il nous a montré, c'est la voie qui nous a guidés. Le prophète, alayhi salatu wa salam, il le faisait. Il aidait les gens, il aidait les plus démunis. Pourquoi nous, comment on ne peut pas le faire alors qu'on se considère comme un pays musulman ? Toi, tu te considères comme un musulman, je me considère comme un musulman. Et je ne peux pas aider mon frère et sœur à côté. Où est le statut de musulman là-dedans ? Alors que le prophète nous a montré la voie. Quand le prophète est décédé, est-ce que les messages, est-ce que les restes qui sont restés vivants, ils ont arrêté d'aider les gens ? Non, ils n'ont pas arrêté. Parce que le prophète est décédé. Parce que le prophète, avant tout, pourquoi il aidait les gens ? Pourquoi ? Parce que Dieu lui ordonnait d'aider les gens. Parce que Dieu l'a dit, aider les gens, c'est bien. Tendre la main à un frère ou à une sœur, c'est bien. Donc c'est pour ça que nous faisons ça. On n'est pas là pour faire une daoula ya haki. On n'est pas là pour le gouvernement comorien. On fait ça parce que nous sommes des bons musulmans. Voilà. Et nous allons remercier à vous tous d'être venus ici. Avant tout, à monsieur Ben Saïd pour avoir obtenu l'autorisation de manifester. On sait que on est en pleine crise sanitaire, on est en pleine crise de Covid. Donc, une manifestation comme ça, c'est pas autorisé à se rassembler comme ça, par mesure de sécurité. Malgré tout, il a réussi à obtenir une autorisation pour manifester. Donc voilà, nous tenons à le remercier pour le geste qu'il a fait pour nous et remercier à notre sœur Atouria pour avoir lancé les démarches, pour avoir, merci madame. Voilà. Merci à toi, Atouria, et aussi merci à la mairie de Nice de nous avoir donné l'autorisation de manifester, parce que c'est quand même pas facile, parce que ici on est plus touché par le Covid, et malgré ça, ils nous ont laissé l'autorisation de manifester. Donc tout ça pour vous montrer que c'est Dieu qui fait, c'est Dieu qui décide. Et merci à vous tous ici présents et ceux qui sont partout, qui nous regardent. Merci à Ortega Live, à notre frère Ortega, pour tout ce que tu fais pour nous. Merci à tous, merci d'être venus. Assalamu alaikum wa Vive Darassa ! Vive Darassa ! Vive Darassa ! Vive Darassa ! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndeya leo, sha tsi ndeya sa, tuko hudja ndeya leo. Aritowe fatiha pvanu, Mwenyezi Mungu yadjaanlie ze ndrongoo zinu ike Mungu apvendze, ike wandru warongozao, wasa waishiya eze zo ralandia, sha karidjadja pvanu ridje rifanye politiki, karidjadja pvanu ridje rirongoze wandru nayi, karidjadja pvanu ridje ripve wandru, sha rikandza ridje Fatiha kwa zaze. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اهدنا فيمن هديت. آمين. وعافنا فيمن عافيت. آمين. وتولنا فيمن توليت. آمين. وبارك لنا فيما أعطيت. آمين. وقنا شر ما قضيت. آمين. إنك تقضي ولا يقضى عليك. آمين. إنه لا يعز من عاديت. آمين. ولا يذل من واليت. آمين. تباركت ربنا وتعاليت. آمين. ولك الحمد على ما قضيت. آمين. أستغفرك وأتوب إليك. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. C'est bon, monsieur. Non, c'est bon, c'est directement. Ah, ok, c'est bon.